Allahu Akbar, Allahu Akbar. Шундай һорау биргәндәр. Мусулман кешеһе яшь саҡтан намаз ҡыла башларға тейеш. Ләкин мин намазға һуң гына баҫтым һәм яшь саҡта ҡалған намаҙҙарым өсөн нимә эшләргә? Бик яҡшы һорау, сөнки күп мусулмандарға ҡағылған мәсьәлә. Ҡарағыҙ, ҡәрҙәштәр, һәр бер кеше үҙенең теге йәшенә ҡарап күпме намаз ҡалдырған икән, шуны һанап сығарырға тейеш. Кемдер, мәҫәлән, 5 йыл намаҙҙарын ҡылмаған, әйтәйек, ул кеше бәлиғ булған икән, әлеге ваҡытта уның 18 йәш. Мана ул аңлай бит инде, 5-4 йыл намаҙын ҡылмай ҡалған. Ана шул намаҙҙарын тултырыр өсөн ул теге я был нәфил намаҙҙарҙы күберәк ҡылырға тейеш. Нәфил намаҙҙарҙың төрҙәре күп. Ана шул, мәҫәлән, духа намаҙын, төнгө тәһәҗҗүдте яки Рамаҙан айында тәрәүихтәрҙе, мәсетте сәләмләү, тәхият намаҙы тип атала. Ана шундай намаҙҙарҙы ул күберәк ҡылырға тейеш. Һәм күңелендә мана кәрәкле рәкәғәттәрҙе үтәп сыҡтым тигән тойғо килһә, шундай һанап сығарып, шунса рәкәғәт намаҙ ҡылғанымдыр тигән уй килһә, күңеленә ятһа, тимәк ул ҡалған намаҙҙарын ҡылып бөткән. Бында теге намаҙҙарҙың тәртибе лә кәрәкмәй. Әйтәйек, мин иртәнге намаҙҙы, шунан өйләне, шунан икендене ҡыласаҡмын тип уйлау кәрәкмәй. Ул шарт түгел, ҡайһы бер ғалимдар шарт тип әйтһәләр. Ҡыҫҡаһы, күберәк намаҙ ҡылырға, ҡәрҙәштәр. Ана шул әйтеп үткән нәфил намаҙҙарҙан күберәк, бигерәк тәһәҗҗүдтәр Рамаҙан айында, иншалла, Мәккәгә, Мәдинәгә барһағыҙ, унда намаҙҙарҙың фазиләте бөйөк. Шунда күберәк намаҙ ҡылырға тырышығыҙ.